कथमस्य नाम कुर्वे सहस्रनाम्नो ह्यनन्तनाम्नो वा इति नूनं गर्गमुनिश्चक्रे तव नाम नाम रहसि विभो। कथं थास् महाप्राणः अस्य कथमस्य नाम कुर्वे सहस्रनाम्नः is a compound word. It becomes sahasranamno because of sandhi. Hi anantanamnah is a compound word. Hyanantanamnah because of sandhi. Again, it becomes hyanantanamno because of sandhi. Va. Kathamasya nama kurve sahasranamno hyanantanamno va. Iti noonam gargamunihi is a compound word. Noonang gargamunihi because of sandhi. Anuswara changes to nga there. Visarga changes to sh. Chakre. Gargamunish chakre because of sandhi. Tava nama nama rahasi vibho bha mahapranaha. Iti noonang gargamunish chakre tava nama nama rahasi vibho. कथमस्य नाम कुर्वे सहस्रनाम्नो ह्यनन्तनाम्नो वा इति नूनं गर्गमुनिश्चक्रे तव नाम नाम रहसि विभो। कृषिधातुणकाराभ्यां सत्तानन्दात्मताङ्किलाभिलपत् जगदघकर्षित्वं वा कथयदृषिः कृष्णनाम ते व्यतनोत्। कृषि धातु धामः प्रणः णकाराभ्यां भामः प्रणः कृषि धातु णकाराभ्यां is a compound word. सत्ता आनंद आत्मतां सत्तानंदात्मतां is a compound word. किल सत्तानंदात्मतां किल because of sandhi. Anuswara changes to nga there. Abhilapat bhamah pranah kilabhilapat because of sandhi. कृषिधातु णकाराभ्यां सत्तानंदात्मतां किलाभिलपत् जगत् to changes to the agha ghamah pranah karshitvam. Jagadagha karshitvam is a compound word. Va kathayat first thas mahapranah. The t in the end changes to the because of sandhi. Rishihi kathayad rishihi because of sandhi. Visarga changes to jihva molya. Krishna nama is a compound word. Kathayadrishih Krishna nama because of sandhi. Te vyatanot jagadagha karshitvam va kathayadrishih Krishna nama te vyatanot. कृषिधातुणकाराभ्यां सत्तानन्दात्मतां किलाभिलपत् जगदघकर्षत्वं वा कथयदृषिः कृष्णनाम ते व्यतनोत्। अन्यांश्च नामभेदान् व्याकुर्वन्नग्रजे च रामादीन् अतिमानुषानुभावन् यगदत्वामप्रकाशयन् पित्रे। अन्यान् च becomes अन्यांश्च because of sandhi. Namabhedan is a compound word. Bhamaha pranaha. Vyakurvan agraje. Vyakurvan agraje because of sandhi. Cha. Rama adin. Ramadin is a compound word. Anyamscha namabhedan vyakurvan agraje cha ramadin. Atimanushanubhavam is a compound word. Bhas mahapranaha. Nyagadat. Atimanushanubhavanyagatat because of sandhi. Anuswara changes to nada. Tvam aprakashayan. Tvam aprakashayan pitre. Atimanushanubhavanyagadat tvam aprakashayan pitre. Anyamscha namabhedan vyakurvannagraje cha ramadin. Atimanushanubhavan yagadatvam aprakashayan pitre.